Le glamping en soi gagne actuellement en popularité non seulement en Russie, mais aussi dans le monde entier. Et c'est particulièrement vrai en Russie. L'État s'efforce de soutenir les projets de glamping. Dans ce cas précis, nous obtenons des lieux uniques et une approche unique du glamping, car il ne s'agit pas simplement de glamping, mais déjà d'une orientation scientifique. C'est-à-dire que ici, comme on le voit, le dôme servira d'observatoire. Les gens viendront, ils auront la possibilité de se détendre confortablement tout en suivant un programme, d'observer des événements astronomiques qui varient tout au long de l'année, parfois des comètes, parfois certaines constellations, des éclipses apparaissent, et ainsi de suite.